James le Mangmuhna bute Martin Luther in bang hangin Lai Siangtho in sang zo lo hiam? A theology man thei ding maw? Hih tawh kisai dotna hoih mahmah khat hi a, nidang peka kipan mi tampi takte in a buaipih uh le research bawl a, nakpi taka a et uh, a sin uh, a kikup uh thu khat ahi hi. A diakdiakin Martin Luther in bangcia Zawmah bu le James bu a nih in a sangkhawm thei lo hiam, ahih kei leh hih tegel a kitukalh hiam ci a dotna bulphuh in thu kanna, sinna tuamtuam a kinei mah hi. In a tomin ah bang gen nuam hiam cih leh Martin Luther in ahih leh Zawmah bu sung limtakin en a, Zawmah bu le Galati bu limtakin en in a diakdiakin tua sungah hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi. Ka midikin upna tawh nungta ding hi. Hehpihna hangin upna tawh cih mate gupna kingahna aman ultungsak mahmah hi. Zawmah bu le Galati bu sungah zong tua tawh kisai lim gen mahmah a, tuate limtakin Martin Luther in sin ahih manin James a sim tohteh James sungah ahih leh gamtatna om lo upna in a si hi ci ahih manin tua thu tawh hehpihna hangin upna tawh gupna i ngah cih leh gamtatna om lo upna a si cih pen aman ahi dana muh khat a, a muh nading, a et nading haksa a sa hi. Jakob sung zong limtakin en lehang a masa lamin upna tawh diktansakna i ngahna, ahi hang tua upna tawh diktansakna i a ngahte pen upna tawh nungta, a nuntakna a sepkhiatna in lak ahihna ong gen hi a, limtakin a enkhawm taktak leng telkhialh ding bel om lo hi. Ahi zongin dena i gen Martin Luther ahih leh Zawmah bu le Galati bu ultungsakin a hun tampi tak zong tua beizaw ahih manin a tellahna zong om hi ding hi ci-in nambat khatna gen nuam hi hang. Tua ciangin nambat nihna ah James sungah Khazih cih thu le Khazih min ahih kei leh Khazih i thu limtak kigen kei zong ci hi. A lian 1 a neu 1na ah Pasian le Topa Jesu Khazih sila khat ahi keimah James in a laigelhpa James amah le amah hong kipulak khiatna ah Topa Jesu Khazih i sila hing a cih hong gen ziau. Jesu thu peuhmah hong gen nawn lo. Tua ciangin a lian 2na ah bel ka sanggamte aw, minthang Topa ahi Topa Jesu Khazih a umte na hih manun ci, tua Jesu a umte hi uh teh ci ziau in a dang pen Jesu thu lah limtaka hong genna om nawn tuan lo. Ahih cianga Martin Luther in hih James bu in Jesu thu zong gen taktak kei ve aw, lungdamna thu zong gen kei ve aw ci a, bangci ding hiam aw, question mark gol mahmah khat a koih ahi hi. Ahi zongin ama i laigelhte le a thugennate i et ciangin Lai Siangtho pana lakkhiat ding lian bel gen ngei lian lo hi cih tua zong i phawk dingin gen deih hi hang. A sang uh pan, a sang laisinna uh pan lakkhiat dingin bel gen ngei a, ahi zongin hih Lai Siangtho bu sung pana lakkhiat ding hih pen Lai Siangtho hi kei cihna taktak bel a genna om kimu lo hi. Tua ciangin Mangmuhna tawh kisai ah ahih leh hih Mangmuhna zong Jesu thu limtaka hong genna om kei, lungdamna thu limtaka hong genna om kei. Tua ciangin Paul uh laikhak, a diakdiakin a tunga kipan pawlpi in Lai Siangtho hi ci-a a ciapteh tua Paul uh laikhakte tawh kikim zo kei, tuate sang niam zaw ci-in tawlkhat bel a tua ci koih mah hi. Ahi zongin a simsim ciangin a nungsang lamah ci ni, Martin Luther i a nuntakna a nunung lam bangah hih Mangmuhna bu limtakin hong sin pha in Lai Siangtho ahihna zong ci ni a thakin hong mu leh amah tektekin zong hih Mangmuhna panin laihilhna tuamtuam nei hi cih kimu thei hi. Tua hi in a huamin en lehang amah lianin ahi a leh a tel ding zah a tel zo nai lo maw? Ahih kei leh na khat ultungsak lo khai cianga tua tawh kikim a sak lohte pen a san ding zah a sang zo lo maw cih khat hi zaw hi. In tua hi leh a theology man thei ding maw cih tawh kisai ah ahih leh a Jakob-bu bang ahi lo lamah hilh cih bang om tuan lo a, hih pen a tel lohna ciang tawh tua ci koih, ahih kei leh kizakim thei kei, ahih kei leh sang pan a lakkhiat ding hi cih ciang tawh koih ahih manin ah a theology a man loh nading zong om tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh a Roma le a Galati bang limtaka a hilhna, tuate bek hi lo a dang hih Paul laigelhte bang zong limtaka a hilhnate kimu thei hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah singkung a gah tawh kithei a cih mah bangin Jakob a ahi a leh a singkung a po khin dan a aman a tuat lel hi a, a gah mate tua a gen hi in ah, a gah tawh a singkung kithei ahih ciangin a gah lo ahih kei leh thei a gah, thei a gah khiat leh tua singkung pen apple kung hi lo hi a ci hi a, gupkhiatna koi, Pasian muhna midik koici suah ding ci hi lo in ah tua midik a suak ing a cite a nuntakna uh en ding, a nuntakna vua i muh kei leh tua pa tua nu zuau khiam hi ding hi a ci hi zaw hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in dotna pai kik le hang. James le Mangmuhna bute Luther in bang hangin Lai Siangtho in sang zo lo cih tawh kisai ahih leh James pen a sang pan a lakhia bek hi a, Lai Siangtho sung pan lakkhiat ding, lakhia ni ci-in ah mite zawn ngei lo, lakhia ngei lo hi cih tua. Tua ciangin ah Mangmuhna ahi a leh dena i gen gospel te zah hi liang kei ve aw ci-in a tung lamin gen napi ahi zongin a sinsin ciangin ah tel semsem hi ding hi ven. A nungsang lamah amah ngiat in tua Mangmuhnate pan hilhkhia in ah tua tawh buaina nei nawn lo hi cih tua, tua tawh a kidawng hi ni. A tawpna ah a theology man thei ding maw cih ciangin ah mi kim in ahi a leh theology a kikhial thei hi. Mun khat ah a man hang mun khat ah khial thei hi. Martin Luther bang pen a diakdiakin ah pawlpi sung pana a paikhia nuam hi masa lo a, pawlpi i hawlkhiat cianga a paikhia ahi hi. Tua ahih manin ama i tatzia tampi tak pen a omnasa pawlpi, RC pawlpi tawh kinai mahmah in ah na na om hi. Ahi zongin thudang pawlkhat ah a diakdiakin ama i katnapi ahi, hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi cih tawh kisai bel nak tel mahmah leh tua tawh kibang pha lo a sakte pen dotna lianpi a nei mah a na hi hi. Tua ciangin ah nekkhawmna khawng tawh kisai bang ama a pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Bang hangin kituak lo hiam cih leh tua nekkhawm i nek ciangin, thu i nget khit ciangin Jesu i a sa pen tua a khomun i a pang maw, koi teng maw hiam khat ah, a si zong lengga tui a koi teng hiam khat ah om hi ci hi. Lai Siangtho in hong genna ah kei nong phawk nadingin, nadingun na na hih un ci lel hi. Tua ahih manin ah amah zong mi hi a, a khialhna om veve tham hi. A gen khempeuh man cih bang hi tuan lo a, ahi zongin ah tampi tak mah Lai Siangtho tawh limtak a i et ciangin ah kituak mahmah ahihna zong kimu thei hi. Reformation pupi khat ahih zah khatin a diakdiakin Reformation a pianna a hang ahi, hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi cih tawh kisai ah ahih leh amah zah a a tel a om le zong tam het lo kha ding hi. In tua hi in a tawpna ah a theology man thei ding maw cih tawh kisai ahih leh theology pen theologian tampi tak om a, khat ah limtakin ah a theih hangin a dang khat ah a theih khit zawh lohna om den veve hi. Martin Luther zong tua mah hi a, Calvin zong tua mah hi. Tua bangmah in ah amau ma a theologian gentehna bang Thomas Aquinas, tua pa bang hih pawlpi tangthu ah ci ni in ah, philosopher lian pen phial ahi tam maw a cih liang uh hi. A theology te a man om zah khat a Lai Siangtho tawh kituak het lo zong om veve hi. Tua hi in nang le kei in ah bang len ding i hi hiam cih leh, Luther in tua ci leh Lai Siangtho in bang a ci hiam cih Lai Siangtho i et ding hi. Calvin in tua ci ahih leh Lai Siangtho in bang a ci hiam ci-a i et ding hi. Thomas Aquinas in tua ci ahih leh, Saint Augustine in tua ci ahih leh ci-a Lai Siangtho tawh i teh ding hi. Berea pawlpi mite in ah Paul i thugenna nangawn Lai Siangtho tawh a kituak hiam ci-a taih ngekngek uh ahih leh, Paul zah dong ahi het lo, hih hong khonung suah Pasian mizatte i thugennate zong nang le kei in Lai Siangtho tawh a kituak hiam ci-a i taih ding hi. A tawpna ah ei ngaihsutna tawh a kituakte man, ei ngaihsutna tawh a kituak lote man lo i cih ziauziau pen a taktakin ngaihsutna toina le khialhnapi khat hi. Tua hi in hih pa in tua ci, ei ngaihsutna tawh a kituah ciang en man ci, a kituah lohte man lo ci ziauziau in comment khawng pia ziauziau hi hang. Tua ding hi lo hi. Hih pa in tua ci maw, pai Lai Siangtho en dih ni, koi dan hiam maw? Lai Siangtho in tua a cih leh, Lai Siangtho i cih pen a ci ahih leh, aw, hih man ei cih ding hi. Ama cih pen le Lai Siangtho a kituah kei a leh man lo cih ding hi pan hi. A thukhen ding pen Lai Siangtho hi a, ei hi lo hi hang. Tua ahih manin ah ei i muhna ciang a standard pen, ahih kei a thukhen ding pen ei i a i kikoih mawkmawk loh ding. Tua a thukhen ding, i tehna ding pi dan pen Lai Siangtho hi tawntung ding a, Lai Siangtho tawh a kituakte a man hi in, Lai Siangtho tawh a kituak lote a man lo hi cih tua tawh a khup hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.